Tidak ada banyak apa yang akan disampaikan setelah apa yang kita dengar secara terperinci daripada Fadil Syekh Ali Jum'ah. Hanya beberapa poin yang mungkin kita perlu untuk mengambil ibrah dan hikmah daripada ulasan penjelasan Al-Fadil Al-Imam Syekh Ali Jum'ah sebentar tadi. Yang pertama, ada menyebutkan tentang keistimewaan umat ini dengan sanad. Itu yang disampaikan oleh beliau tadi. Apa itu sanad? Sanad ini adalah jalur yang menghubungkan kita melalui guru-guru yang kita ambil ilmunya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanad ini fungsinya untuk menjamin keotentikan, keaslian apa yang kita dengar, kalau itu betul-betul daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi itu sumber hukum, hadis Nabi sumber maklumat yang konkret, yang sahih, dan maklumat yang datang daripada Nabi tidak boleh dipertikai walaupun bertentangan dengan akal fikiran kita. Untuk kita menjadikan informasi itu betul-betul sampai kepada kita yang mempunyai fungsi sumber hukum dan panduan sepanjang hayat kita, mestilah informasi itu betul-betul asli sampai daripada baginda Rasulullah kepada kita, supaya tidak salah informasi sehingga menyebabkan tindakan salah, hukum salah, dan perbuatan salah karena sumber hukumnya salah. Oleh sebab yang demikian, sanad itu pelindung kepada reference dalam Islam, dalam hukum hakam. Tanpa sanad boleh jadi kacau hukum, tanpa sanad boleh jadi keliru hukum. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan tentang pentingnya sanad kepada Rasulullah. Beliau bersabda, berdusta atas nama saya tidak sama berdusta atas nama orang lain. Sama-sama dusta, sama-sama salah, sama-sama tercela. Cuma resikonya, hukumannya, orang yang berdusta atas nama Nabi, katanya, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa orang yang berdusta menggunakan nama saya, yakni Rasulullah, maka hendaklah dia mesti sudah book kursinya di neraka nanti. Yakni ingin memberitahukan hukuman bagi orang yang berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan terus dicampakkan ke dalam api neraka tanpa proses apapun juga. Karena dusta kepada Nabi tidak sama dengan dusta atas nama sesiapapun. Dalam hal ini Nabi ingin melindungi sabdanya supaya tidak dinukil oleh orang lain tanpa memastikan bahwa itu betul-betul sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga salah seorang sahabat Nabi pernah bertanya kepada Nabi. Pertanyaan ini didasari dengan rasa ingin tahu tentang kemanusiaannya Nabi dengan kemanusiaannya manusia biasa. Dalam arti kemanusiaan manusia biasa itu terkadang boleh silap, lupa, terlepas cakap. Adakah itu juga berlaku kepada Rasulullah sementara beliau sumber hukum? Adakah mungkin terlepas cakap, mungkin tersilap kata, mungkin khilaf, seperti mana lumrahnya manusia? Maka baginda Rasulullah mengatakan kepadanya, uktub, tulis apa saja yang keluar daripada lidahku ini, fa innahu la yakhruju min hadza illa al-haq. Tak keluar daripada lidahku ini kecuali yang benar sahaja. Semua yang keluar daripada lidah Nabi SAW daripada kata-katanya adalah perkara yang benar. Permasalahannya adalah bila yang menukil kata-kata Nabi, hadis Nabi
itu keliru dalam menukil, maka boleh mempunyai pemahaman yang keliru juga. Oleh sebab itu para sahabat sangat berhati-hati ketika mendengarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sejarah penulisan hadis, kalau sahabat itu sedang duduk sembang, kemudian ada orang berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pembicaraan itu akan terhenti serta-merta untuk mendengarkan sabda Rasulullah, disebabkan oleh karena tidak ada yang lebih agung untuk didengari melebihi daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini berkenaan dengan bagaimana keautentikan sanad yang perlu untuk yang dijadikan sebagai pelindung kepada kemurnian reference atau marji'iyah, rujukan di dalam Islam, yaitu antara Al-Quran dan juga al-hadis, sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dikatakan laula al-isnad laqala man sya ma sya. Kalau bukan karena sanad, orang itu boleh cakap apa saja. Al-isnadu minad din. Sanad itu bahagian daripada agama. Sanad bahagian daripada agama. Laula al-isnad laqala man sya ma sya. Kalau bukan karena sanad, maka semua orang boleh bercakap apa saja. Hakikatnya proses perjalanan masa yang bertukar daripada satu zaman kepada zaman, dan adanya golongan-golongan orang yang terpengaruh dengan ideologi tertentu dan ingin memahami maksud hadis mengikut ideologinya dan pemahamannya, sehingga ramai daripada mereka yang mengubah makna hadis walaupun tidak mengubah lafaz hadis. Ada juga yang mengubah lafaz hadis, apatah lagi maknanya, demi kepentingan-kepentingan yang diinginkan oleh kelompok-kelompok tertentu. Salah seorang khawarij yang tadi disebutkan oleh Maulana Al-Imam Syekh Ali Jum'ah di zaman akhir penghujung daripada khilafah Al-Umayyah. Salah seorang daripada khawarij yang sudah mula muncul pada waktu itu ditangkap dan ingin dijatuhi hukuman. Ketika dia ingin dijatuhi hukuman, maka dia tersenyum. Katanya, dia mengatakan, kunna idza aradna syai'an ittakhadna lahu haditsan. Kami kalau ingin sampai kepada matlamat kami, maka kami buat hadis untuk sampai kepada matlamat kami, yakni buat hadis palsu. Bermakna di hujung kepimpinan Bani Umayyah atau pada kepemerintahan Bani Umayyah sudah banyak muncul kelompok-kelompok orang-orang yang memalsukan hadis semata-mata untuk sampai kepada matlamatnya. Bahkan rancaknya usaha-usaha memalsukan hadis waktu itu sampai kepada peringkat orang jual barang kalau tak laku dia keluarkan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang bagi tahu, katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akala badinjan fahuwa shifaan likulli da'. Siapa orang yang makan terung, tahu terung, maka terung itu ubat kepada segala penyakit. Dia jual terung tak laku, dia buat hadis untuk melariskan terungnya. Sampai sedemikian zaman di mana orang memalsukan hadis, termasuk perbezaan pendapat, ekstrim dalam pendapat, sehingga mengatakan akan datang satu zaman seorang bernama Muhammad bin Idris, maka dia lebih dahsyat daripada iblis. Maksudnya menuju kepada Imam Asy-Syafi'i, karena berbeza pendapat dengan mazhab Imam Syafi'i, dia menukil hadis memburukkan Imam Asy-Syafi'i. Hadis-hadis yang palsu tadi dibuat, siapa yang boleh menepis dan menunjukkan batilnya itu hadis? Sanad. Mereka mengatakan masalah terung, apa sanadnya? Yang mengatakan Imam Syafi'i, apa sanadnya? Atau apapun matlamat mereka, baik itu terkait dengan kekuasaan, terkait dengan pendapat, terkait dengan kelompok, mana sanadnya? Sanad itulah yang melindungi kemurnian rujukan dalam Islam, baik itu dalam Quran atau di dalam sunnah Nabi Muhammad SAW. Salah seorang khawarij ketika ingin dibunuh, dan dia mengatakan, saya atau kami dahulu bila menginginkan sesuatu kami bikin hadis, yakni hadis palsu.
Kata orang itu mengatakan, kami tidak risau selagi ada orang-orang seperti Imam Imam Bukhari wala Imam Al-Muslim wala Imam Ahmad bin Hanbal, yang mereka ini adalah golongan ulama yang melindungi kemurnian hadis dengan memastikan hadis itu sanadnya sahih atau tidak. Sanad adalah yang melindungi agama, kata beliau dalam kalimatnya, sebagaimana sedikit saya berikan uraian bagaimana kepentingan sanad. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW tentang juga masalah sanad, beliau mengatakan, nadharallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw'a min sami'. Semoga Allah memberikan cahaya pada wajah seseorang, doa daripada Nabi. Siapa seseorang yang didoakan oleh Nabi supaya diberi wajahnya cerah dan bercahaya, merujuk kepada keadaan di akhirat nanti, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Di hari kiamat itu ada wajah-wajah yang bercahaya, nadhirah dengan dhat, ila rabbiha nadhirah pakai dha, nadhirah bercahaya, nadhirah pakai dha yang melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam doa itu, nadharallahu imra'an, semoga Allah memberi cahaya pada wajah seseorang, merujuk nanti di hari kiamat. Siapa yang didoakan demikian oleh baginda Rasulullah? Sami'a maqalati, yang dengar kata-kata saya, satu. Kemudian fawa'aha, dan memahaminya. Yang ketiga, fa'addaha kama sami'aha, dan menyampaikan seperti dia dengar, bukan seperti dia paham. Farubba muballighan aw'a min sami'. Katanya yang pertama sekali mendengar. Kalau mendengar dalam hal ini adalah pendengaran yang jelas, tidak ada kesamaran, tidak ada bising, yakni betul-betul mendengar dengan clear. Sami'a maqalati, kata-kata saya. Kemudian fawa'aha, dan dia memahaminya. Yang dituntut bukan hanya dengar sahaja, tapi paham. Fawa'aha. Kemudian fa'addaha, dan menyampaikan apa yang didengar sesuai yang didengar. Kama sami'aha, seperti mana dia dengar, bukan seperti mana dia paham. Antara lafaz yang didengar dengan paham yang difahami, dua perkara yang berbeza. Mendengar lafaz, lafaznya Nabi, memahami maksud daripada dirinya. Dia tidak boleh mengukur lafaz Nabi dengan pemahaman yang ada pada Nabi dengan apa yang dia punya paham. Dia berusaha untuk memahami maksud perkataan Nabi, itu silahkan pemahamannya, tapi dia tidak boleh menjadikan pemahaman itu sama taraf dengan kata-kata Nabi dan itulah maksudnya Nabi. Maka dalam hal ini fa'addaha kama sami'aha, yakni Nabi mengatakan menyampaikan seperti dia dengar, bukan dia paham. Kalau mungkin dia paham dengan pemahaman yang berbeza lafaznya dengan lafaz Nabi SAW, maka dia menyampaikan sesuai dengan lafaz yang ia paham, bukan dengan lafaz yang Nabi sebut. Ini menyampaikan kepada orang apa yang dia paham, bukan dengan lafaz Nabi SAW. Maka kata baginda Rasulullah memberikan satu garis panduan di dalam sanad itu, lafaznya jangan diubah. Jangan diukur dengan pemahaman kamu untuk menyampaikan kata-kata baginda Rasulullah SAW. Oleh sebab itu dalam doa tidur kan amantu bi kitabil ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Ketika ada orang baca amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa bi rasulikal ladzi arsalta, lafaznya Nabi wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Orang itu baca wa bi rasulikal ladzi arsalta.
antara nabi dengan rasul. Masa dia baca wa bi rasulika, sementara nabi baca wa bi nabiyyika, nabi perbetulkan orang itu bi nabiyyika. Kenapa tak dibiarkan dengan bi rasulika? Kan rasul itu lebih tinggi darajatnya daripada nabi. Kan? Tapi kenapa diperbetulkan? Untuk kita menjaga lafaz yang keluar daripada mulut nabi jangan diubah. Maka ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Dan dalam hal ini menjaga sanad itu sangat penting, lafaznya apatah lagi maknanya, termasuk juga menyampaikan sampai kepada masalah pemahaman. Farubba muballighin au amin sami, ada kalanya yang menerima penyampaian lebih memahami daripada yang menyampaikan. Di sini masalah pemahaman adalah satu hadiah dan gift dari Allah kepada sesiapa yang dikehendaki untuk diberi pemahaman yang berbeza-beza. Kalimatnya sama, lafaznya sama, tapi mungkin pemahaman yang berbeza. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berkhutbah. Syekh hari Jum'ah pernah menyampaikan satu tausiah di Malaysia juga. Sempat saya menerjemahkan, menukil satu cerita daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Katanya ketika berkhutbah, menyampaikan ceramahnya, sebelumnya didahului oleh putranya untuk berkhutbah. Ketika putranya menyampaikan khutbah, yang hadir itu biasa saja. Tapi ketika Syekh Abdul Qadir Jailani menyampaikan khutbah, dalam ceramahnya beliau mengatakan, semalam saya bermimpi ada kucing curi ikan. Maka jemaah semuanya menangis karena kucing curi ikan. Apa yang ada pada kucing curi ikan? Yang sebelumnya ceramah dengan penuh sastra, indah, kata-katanya oke, dia tak ada yang bergerak. Kucing curi ikan, orang boleh menangis. Kalimatnya kucing curi ikan, pemahamannya berbeza. Yang satu merasa dosa kepada orang lain, yang satu merasa mengambil hak orang lain, yang satu merasa zalim pada orang lain. Karena perbuatan kucing curi ikan itu kan perbuatan mencuri salah. Sebab seakan-akan perumpamaan, pemahamannya Allah sampaikan kepada hati orang-orang yang hadir pada majelis tersebut. Dengan demikian pemahaman itu satu gift, satu hadiah dari Allah diberikan kepada sesiapa yang dikehendaki. Fafahamna Sulaiman, kami berikan kepada Sulaiman pemahaman. Dalam Al-Quran, dalam hadis juga dikatakan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, maka dia akan diberikan pemahaman di dalam agama. So ini berbicara tentang sanad dalam agama. Oleh sebab itu yang kita ambil ibrah dari sini, kita kalau belajar pastikan guru yang kita ambil ilmunya itu punya sanad. Ini Syekh Ali Juma sebentar tadi ada berapa kali bagi ijazah kepada kita, baik itu dalam hadis hadis musalsal al-awwaliyah birrahmah, kemudian diijazahkan terus kitab Arba'in Nawawi. Kalau bukan ingin memastikan kepada kita supaya kita ini tahu daripada siapa kita mengambil ilmu, walaupun secara ijazah. Dikatakan oleh beliau tadi, saat mengambil ijazah daripada seseorang yang dia ijazahnya sampai daripada gurunya mengambil ijazah, daripada gurunya mengambil ijazah, sampailah kepada yang maha guru sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan kita mendapat langsung daripada sumbernya ilmu itu, yaitu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui orang-orang yang mengambil ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan sumber ilmu adalah hanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian pentingnya untuk kita memastikan ilmu itu diambil daripada siapa. Katanya Al-Imam Ibnu Sirin ada berkata, in hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ini adalah agama kamu, hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil agama tersebut. Ya, ada pepatah mengatakan la yu'raful haqqu birrijal wa innama yu'rafur rijal bil haqq. Kita tidak dapat mengenal kebenaran melalui orang, tapi kenalilah kebenaran
Walakin i'rifil haq ta'rif ahlahu. Kenalilah kebenaran, kamu akan kenal kepada orang-orang yang benar. La yuraful haqqu birrijal, walakin i'rifil haq ta'rif ahlahu. Kebenaran tidak dapat dikenali dengan orang, tapi kenalilah kebenaran itu sendiri, maka kamu akan kenal orang-orang yang benar. Kata-kata ini merujuk kalau orang itu punya neraca untuk mengenali kebenaran supaya kita boleh tahu yang mana benar, yang mana tidak benar. Tapi bagi orang awam yang tak punya neraca, yang tak punya timbangan untuk tahu mana benar, mana salah, maka baik kita lebih melihat kebenaran melalui orang-orang yang benar. Dengan demikian ada dua kaifiyah dalam penjagaan ilmu ini, baik itu dengan kita sendiri yang belajarkan ada kemampuan, atau kita melihat kebenaran melalui orang-orang yang kita belajar daripadanya.